Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистр Беслан Дбари Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рзы аминистр Адгәыр Какобеи рнапы аҵарҩит аҩ-министррак рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Уи иазԥхьагәанаҭоит Аԥсни уи анҭыҵи инхо ҳџьынџьуаа ганрацәалатәи ацхыраара рыҭара. Иманшәалам ахқәа, иара инанагӡо аусқәа рацәаны убас анцәа иҟаиҵара. Ҩ-министррак рыбжьара напы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рзы аминистрра зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа ирнаҭоит алшара аҳәынҭқарра абиуџьет ала ашколқәа рҟынӡатәи азеиԥшҵаратә абжьаратәи профессионалтә ҵараиурҭақәа рахь рыдкылара, иара убас аконкурстә ԥышәарақәа рыла Аԥсны иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҭалара. Аҵара аминистрра рыцхыраара ҳмоур, аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа рыдгылара ҳмоур, уи адагьы арҵага шәҟәқәа, аметодикақәа, шәара шәнапы иҵшәхуа абарҭқәа зегьы, хымԥада, ҳара ҳдиаспора абызшәа адырҵараҿы иарада ԥсыхәа ҳамамкәа иҟоуп, убри аҟнытә ауп иахьатәи абри анапаҵаҩрагьы хықәкыс иамаз. Ари аԥышәа иаҳнаҭаз ауп, ари уажәаԥхьагьы иаҵаҩызар аҭахын ҳәа сгәы иаанагоит, ада ԥсыхәа самам анаҳба, иахьа абри аҿы ҳааит, агәра ганы сыҟоуп, ҳаицхыраара, ҳаидгылара, ҳусеицураҿы алҵшәа бзиақәа шыҟоу. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иҳәеит, ас еиԥш иҟоу аиқәшаҳаҭра аԥҵара аминистрра иаразнак ишахаҵгылаз, избанзар, аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрреи Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рзы аминистрреи рнапы злаку русура зегьы ҵакыс иамоу акоуп. Аԥсуа жәлар иахьыҟазаалакгьы, Аԥсны иҟоума, мамзар уи анҭыҵ, аҵара дырҵара, аԥсуа бызшәеи аԥсадгьыли ргәыбылра дыркра. Убри азыҳәан аидгылара аарԥштәуп, убасҟан ауп алҵшәа бзиақәагьы аныҟало ҳәа азгәеиҭеит Какоба. Араҟа, нас, ҳара аиқәшаҳаҭра иану ауснагӡатәқәа инарҷыдангьы, иара аԥсҭазаара иаҳнарбо егьырҭ апроблемақәа, аҿар абрахь Аԥсныҟа раагара, еиуеиԥшым аҵаратә ҩаӡарақәа рҿы, уи ашкол аԥхьатәи аума, абжьаратәи ашкол аҿоума, абжьаратәи апрофессионалтә, иреиҳау аҵараиурҭақәа рыҟноума, абарҭ аҵарадырҵара ицәырнагоз апроблемақәа ыҟан, ҳаиқәшаҳаҭра аҭакԥхықәрагьы ҳаднаҵоит, иаҳа ҳзинқәагьы арҭбаауеит. Иара убас анапызҵаҩыз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рзы аминистрра ахахьы иагоит аминистрра еиҿнакаауа азҩыдахаратә зеиԥшҵаратә лагерьқәа зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳаџьынџьуаа рҭаара. Аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ҩ-ганк еицеиҿыркаалоит анаука-практикатә конференциақәа, ахәылԥазқәа, асеминарқәа, аԥсуа диаспореи аԥсуа етноси рыҭҵаара иазку ауснагӡатәқәа. Иара убас иҭыжьхоит аԥсуааи абазақәеи аублааи ретнокультуратә ҭоурых азҵаарақәа ирызку алитература.